Assalamu alaikum bade baali bale konton na QTV la fanala ani ngal tol men kala moy wala bundala kata fo men no kan no ma jamal ba la bam banta bala karola men mu social media ti. sina ki barol futan ma man ni nga men sotali bi lungala nyin tembeng ki to, ko kankularo mi yalon ko bota kunda bulu men marta domor mor sahar mo anin kendo la tamandir fanala gambia banko kanjang wallel fanan nu nata itan ro ke ko simenti kay aniŋ anim fanan nyin kibar kay yalon molu ke ta pour kaddo morolu mor more kono gambiya banko la fanala iminala ka kaddandiro ke mola wata bulo nyin gambia banko ila kunda mi yalon ko wolle marta alandaro la ko wala topotori fanala ndi eme inin kumandango membe basela tundo nyinkang ala ofisi la tamandir bulo wolle fanantata murumuru ke dinkiral to dami yalon ko ñin sama tambilaye tiñari bakewol to ani foñotola karo la mem be denni mol la menu mu silal ti baselawo berberoo ñinna sabatilalu me yalonko wolle fanabe kombo sukuta ila kabilo kafo dama kisi inata kawosiro di demarola fanna purñin kammala ibe sulariwwola barin jikuwo wo eteye kola balti ani atanda ni bata miŋ yaa lon ko wole be laariŋ itolu sabatilal ñin kan ilawo kabilo ñiŋ na karo la badiŋolu ñinniŋ kibaro koteŋolu alibe wollel soto la biluŋo la namanninkakan kibarol to ali naal badin malen lamin alayi fannin dabo kankularo mi ya lon ko i nata kawo le ta ka janjandi jamamoolu la karo la kunda mennu marta do mor sahare domor anin la tamandiri kendo la tamandir bulola gambia banko kanjang wala fana wo ke ko nyin do morolu mennu yalon ko mol ka wolelta e ke e moro moro simente kaytolu kono anim fanan kibar kaytol la fanala mennu mu news paper di kode de le wo kayiti si man fulolu ta ka i bondi gambiya banko la tamandir bulola mi yalon ko karla Karla ila domor fahimta tala pour ke walen konan yin dun a ya kibar lati ta fannala caro la miyalonko ita kundanyin ina ta furka second ta ka di member dandam iya kiski ta ka tamandi a nun walbe sototannin kabirin tumala mena ye kacha soto nin cutie villa kibar ta fannanyin na karol ate nata pur ka itandoke kodé tamandir bulo mi yalon ko wole fanan beddendi ni nata neminatola karola meŋ katra poto kono eka faye delta kandrink kodé wo fanan sartol me yalon ko ani sinfañalu e tamandita mola karola mi yalon ko wole keta ñaton koti o busnes o ñinna karola kodé ni ay kuwolu mennu ta pur ke be dundi ñotema yo fananta ka aitandi kibarola jandiam fanna ñinn munafandiro mem be denniŋ moolla tamandir bulol la da mi yalon ko ika ñin simenti kayitowol ta ani ñin kibar kayitwol men mu newspeper ti ka domorfeŋol ta ke i moromoro kono gambiya banko kan wolmusinfañalti miyalonko de a dardiata bake anu asiyata mol la jamal kono dinkrasiman kiliŋol to tarin ñin tamandir fanna mi yalon ko wolbe denniŋ moolla ñi munafandirol la karola molu menn yaloŋ wallel kake wafirilal ti ani fana bitiko dol la dandaŋol la ika je kode moolu ika tara feŋolu ta kan mem mu domor feŋol ti mem bokon burol na ñowolu e keita kei moro moro moolu ye wo kayiti sifal ñin kono ñin duŋ a be keta tamandir fannal ti damentoya lon ko dinkira mem marata domor saharigo ani domor kendol la tamandir fannala itol yeitanduro ke kode ibina simfa ña talale pour kao kuwolu be bondi gambiya banko kanjang mem be dennin wo kayiti fulolu la tamandirola munafamola karola nde ger ate dum mu doku lalti min yalon ko kiskisrola tamandir kunda ñinna karola kunda mem marata domor saharingo ani domor kendol la tamandir bulo ñinna ayitanduro ke kode kartambila ye kiskisiro le ta kake anu wo kiskisiroñin kono inata kajero ke kuwol la meu yalonko wolebe denni ninata ñin kayitolla molu ka mennu ta kela domorol mormoro kono kode imu kayiti leti menu ya lon ko simenty kayitoo ani fanan kibarol la kayitola fanna mem mu nsppal ti ko ila tamandiri buloñin ni ya jube o domorolu faolu ila dadarol la keña ani ni molu ye dada fana ikana kei janjandi ñameŋ wolu be keta sinfanaati damentoya lon ko tanko kuwolu man noma pour domorol ñinna karola a tentenda kayitandu o ke ko ka mormorlota kake domor feol la kibaru kayitolu kono wolu mu feŋneti mi ya lon ko ama beteya feren mol la jaati kindaa ñinna karo la ako bayri niya jube wo kibar kayitolu ika tara e safe kan nin duwalu mennu la wo duwalu ka tara sotoro ke kan nin cemikalol le la mennu yalon ko wolu pudari mal le mu a aka jaati kendiyala mantoro sabu molu ma ila baluwoñin kono atententa fanan kayitandwo ke ko molu ñanta pour ka kebaro tamandi mi yalon ko wolen ñinti pour kuwo kuru nin men sike mol la jaati kendiyala mantora lawolti e kakar son kawo kuwolu ñinta ka tamandi anata fanan kayitan dwo ke ko fewo feerendi ni a tara ko molu be karla domola domorol la fanna Moolu nyanta le puru nyin kam malaika na song o domoro la domo, domo nyin a kola a ina kam sabu etel mari nyol la jat kenda nyin na karola ako dun nem mol be fen fen domola i kar kari roke koro si rola fan na kaje ko domoro li yetabiku anin tabiro fanan an kola isina bula kera kono mi yalon ko tanko be tarle la karola anada kaytan roke ko moolu nyanta le puru watu wati ika daro ni wo tamadir fanna ñinna mem be keela ila tankoti anin jatikendi ala soto ñin sababo ñin bondiro min yalonko nin atata fo asembentuyandita ka tamandi gambiya banko kan jang kunda min yalonko walle be dennin gambiya banko la tamandir fanna la pour ka je ko domor sahariŋo ani domor tankariŋol si sotono ñamen itolu iɓe kela mol leti me yalon ibe simfañal tala pour ka tamandi ñin kammala ko ac ke gambiya banko mol la jaatikendi ala soto sababoti banko me misalo boko ke v wol keta dulalti damentoya lon ko itel luwalel ta ke landi ke sembentuyandi forcewolla fannala mi yalon wol be be tarla dendi ni molu ila jaatikendi ala sotola fannalla anu inata kayitano ke ko wolmenu yalonko de wolle be dennin ninata itolu molula karola ilaw bankoin kan iakoludmoeol woeatara sa stolafanna ani tamadir bulo ñined ninaawanaaiollaitano lakarola kode gambiya banko kanjanmolme yalonko wollebe denni ninata gambiya diolla ni k banko la diŋolu mennu be denni ni naata musoolu la karola e je ko sanji woorowula anin kari woro hapooti mu hapoti mi yalon ko ke badun kolu la elashiyani ala jamfola fanna ke bad banko kaŋ mi ya lonko wole be denni itol la tamandir bulo la ñiŋ domorol la tankandir luwalu woluu fenneti mialonko ye sembentuyadi le anu kiskisitakeko k aña ikoo ake fenni ialonko aka jamfale sanji worola itel ka gabiya banko oolasiolpp niba ala iiaoañ n wooa ani kawoo Ninata nada hoppola la hopola jama jama mol ka balu o kunda nyinna karol kabiren tuma la menna fanan men tarta dending ni tamandiro la fanna la mi yalonko wato so total nun kunda nyin mem marta do mor saare mo kendo la topoto ro nyim la nun puruka bondiro ke gambiya banko la karola molla muna fandiro lemnato mi yalonko akata kono e ka delta kan anu dairecto mi ya lon ko ila sinfañal la tamandiro la keña ateɓe maralin wo makamo ñine la mary johnsin a yitanduro ke kode tenelluo la fanna la kuwolu menu ya lon wo le be denniŋ ni nata itol la lonkao ñin na ako imanta kiitindiro kela mola mi ya lon wo ley wo lemnatolu menu be poto kono wo delta kandirink si ñiŋ banko kanjan ako bayrin ni yajube dalilo me antin nayeo kumakaoñinta pur ka afo wale ñinti kode tamandirlañin busness ola karola amumoltimi ya lo ko busaro men lata kan walenkamurudiroke me bebe denni wo leminatolla mem be poto kono menu yalo aye janiandi dinkara siman kiliol to tari anu ako ninatawo fannañinta ka hayma ibajela ko ni a tara yasambani luwa ñatilio la abe nafulo men tala ka dapansa kunna isafo ko ani ñin dobe kuntakilale bayri sayintenna molumenu be ya lon ko ate ñin lemnato ta ka di wolle wole la do nyin diyala wolu be mu moltim ya lonko a ɓela kodolu murundi kan pour ka sartol ta ka timmani ate mary johnson ka kakkumanduro ke gambiya molu be la jamala karo la tarin kodin maori sikar ferobe beke, wato wati ni Mari ibe sandro kela yin domorfen sifar la isikar kara karandro oke no mebetala din nin domorfen ala dadar wato a ninfantan wato mi yalon ko ate anyanta furuka kumfahar oke mullan munafa onyin na fannala akwadun nimmenta kara nnola isikar fero ke iye na karola. bayrin domor feol menu yalon koe wato tambita ni molu kawta ka domo waray kemi wolbe inamantoro sabula mol la jaati kendeyatole ilabawoñi kono yiiteng moo jamalakorosir fanna be itanduro ke kane ko ñi sinfañalu me be bo kañin kunda bulu menu marata domor sahario ani domor kendol la tamandiro la keñala gambiya banko kan jan fondu ibe tente nale ka lonka on nyenta mandi membantin dala molu ila jaar kenda si soto no nyame katankan soto do moro si falu menno man sartol tim mandi anim min fe on la karola pour wol kana soto no Gambia banko molu isaje ese muna fe nola nyamen na o kanta toro wulu mola balwo nyin kono Gambia Banko ila kundami ya lonko wale lifana marta alandaro la Tamandruo Kenya la National Disaster Management Agency ya maka sudan ni angale kanto NDMA. Wale lifana ini la wala ofiso membe base la tundo nyinkang etata kamurumuru ke dinkiralto dami ya ko base tundoñin kan molu meu ya lon sama tambila dole sotta nu ma tiñariba sabu jiyla fannala ani fana itemariñolu oñtla karola wonata kanabu a abaal aralañna kao ñin u akea murumuruneti damentoya lon ko abe tarta dendine pr ñin kammala ko is felrolu keno kaloke tiñarol lahapola mem be deni ñi molla karola etollao sabati dinkiral ñinna fanna la anu kunda mi ya lon ko itel ne marta alandaro la tamandir bulo la inin kumandao la offico mi yalon ko wolebe janjam inin kumandao la officeo mi yalonko wolebe base la tundoñinna i nata kata pur ka kibarol ta ka jube mem bebe dendin ni nata tiñaro la fanna anin ala happo nala yara mi yalonko wole sotota nuŋ ni nata ñim molu la karo la mennu keta dimbayal ti sama foñoto ba niŋ sanio ñin ayi tiñaro sababu mol menŋ na karo la i je ko feerolu fana si sotono nyamen mennu mina landila puru ka kuntuntewo okeno o sifalu kana ke fenti mennu be soto mool no la jama no kono tarin sama samañin kono sana dahaba atemu nyaton kolti ndma alandaro la tamandir fanna la karola ay tan du ke ko ila nyen kumpa boro nyen kata nyen du la jube akata simpa nyalti damen ko vice president gambia banko kanjang wolemu itolu etolu ila kundala la ko la ti men keta hatajito kuwolu ila topotori fanna ñin gambiya banko kanjang ako dun woɓe tamandi kan sinfaña la karola mi ya lon ko wole keta gambiya banko la pres de woitandwoke ko pour ila doku dinkiral i sita ka kumpaboro ke ñin dulal to dame toya lon ko samafoño to ba mi ya lonkoa sotota nu ani wo sanjibañin ye tiñaro menta ka sotodi molula karola menu keta dimba al ti baselao tundu ñinn ate m dahaba anata kayitandwo ke men be denning ala suno niŋ ni ku ya bala men ya ko wala sababu ta la men soto ta moolu la karola atenden da fanan ka ya mar lo ta ka di mol la mennu ya lon ko wala mu jama molti be sabartin din krasi man to tarin kode moolu se ite aussi duru ko to ke bake pour nyin kam mala ko isikar tuturo ke yiro la eladin kral to tarin bari n dulal la hantan kalao jama jama akantinna la samafoñoto sifa dolube je wo kana tiñaro sababo warandi bake mol la sabati dulal to surtout ila buolñinna karol fanta bs n ate dum mu kumandao ti basela tundo ñinna karola anata kawoosia di mansakundala anin demar balu menu ya lonko wolle fae kafolti menu be gambiya banko kanjan ani eio la bulu siman kiliolu menu fanabe banko kanjan kata démar balu mennu ya lon ko wolle moo kunkilin nalti menn ye fanko soto pour ka moolu maakoyi gambiya banko la karo la aniŋ bankoyi banta ako ñinu be imu dulal de dami yalon ko ibe wosilee pour ñin kammala isi sembentuyando ta kake ñin moolla mennu ya lon ko sayin sayiteŋ wollelu be bata kono anin kole a ba ani jomolo bayrin ila feŋolu be mi yalon ko olebe denniŋ baluwo la karo la wo keta feŋ neti mi yalon ko ibe nata ka kasaro ñin soto anu a sunta men na wo le keta ñin samala tiñari ba ñindi akoniya jube moo dolu be je fan wolu hani ila bula feŋ beyandiŋolu mennu yalon ko wollelu bei bulu jiyolu nata ke feŋti mi yalon ko ala sembola waro kammala anata kawo mooluta kei fonni wo sotofeolu ñin beela ani la domorolu la fanna ñinn dipitéo mi yalonko wolebe tumanna ila karte fayi tundoñin ka honorable fo de dramé anata kayitandurwo ke kode ñin kunda mi ya lonko walen ndma ti inin cumandaoñin na office o pour kana ñin dinkira to ka muru muruo soto dula ñin nakarola ka tiñarol ta ka je mi ya lonko wale latañin molu kan menu mu sabati lati ilawo dinkiralnin to ako amusimfañalti mi ya lonko a ñafa warta ba kele anata fanan kayitanke ko ni afanan wato wati ila diputé buoñin siyo sotta je abi nal pra kangaaro sto me be tarla deni ala dño diptéla karola isa j ko nafulla tamadir fanna mebe kela sembentuyadati pr a talaro keno kuwolla mi yalon ko wolebe tarla deni mansakudala kata kuwola karola isa j wosisotno ñamen ñi molu menu yalon ko de wollelu bulata molu kono me ye kolaya soto meŋ sababo sunta ñiŋ tiñari ba la samala ñiŋ foñoto kolaŋo niŋ sanioye meŋ saabu moolu ñimma ñiŋ tiñari sifalu men ya lon ko wollel kasoto mool la dinkara siman kiliŋol to tarin simfaña mi ya lonko de wo le kana tamandi je ala buŋa ba a tamandiri bulom feŋ neti mi ya lon ko mansa kunda itol lel lallon kaŋo kanake pour ñiŋ kammala ko mool la wo koleya danila wo ŋayibolu wosi talano ñameŋ lonkao mi ya lon ko wole kummayata ni nata ñin alandaro tiñar kuwol la karo la pur ka feerolu soto mennu be tarla landirin faa mool la keñala tiñar sifalu mennu kasoto anin fanan kasinfañalu ta mi yalonko wole minantinnala a doñolu kana sainkanno moolla jamalu kono tarin omu kuleti mialonko a kummayata bake mool la baluwo kono le surtut ni nata samalañi wato la damen to loŋ ko jama jama ni ngay be kolu aniŋ bataalu la fanna ko la alla karola ka tara katra moolu molla jama kono tari sabatilalu menu yalon ko wollelu fanan be kombo sukuta ila kabilo eka fo damentoe kinstin wollelu nata kawosiye di mem be denniŋ koleyala karola sanji jamalla konto kono yeitanro kekode jiku koleya wo keta gayibe balty ani batani toro itellawo kabilo ñin kan sabatilalu ye mennuyalon ko wollelube je in kigsting kabilo mem be kombo sukuta inata ka kaca soto mi ya lon ya yitandi ktv la kibarta fannala kode jiku koleya wom feŋ neti mi ya lon ko itelu ilañin dinkirato wo batana koleya na toro atarta laari kanne ni ila dimbayalu bari ne a jube fan sayintenna itolu talan fula suto watle itel kata pr ka feeroke ise jelu sotono ñamen kata tala luulu subamakuyandao ñinna karo la anu wo dumu watol leti mi ya lon itel ni la dimbalu i ñanta tara la nuŋ pour foñondiŋo la fanna mem be dendiŋ sino la karo l be kai suuso atemu diyamulal ti kombo sukuta i la kinstin kabilo ñiŋ iniŋ jamamoolu tema la fanna la

ñame anata fanan kayitanduo ke ko kasainkanduro ta kake mi ya lon ko wolebe dendiŋ ni nata molu ila tamandiro la fanna la mem be sotoro la karo la je la fanna ako de itolu iman diyamo ta por iyake iniŋ nawektema jaharao ñama bari ye kumakaolu mem be dendi ila bata dala ya futandi momale mi ya lon ko wo lemu kansuloti itel la woñinna karo la atententa kaitantuo ke ko bari woye meŋ fo itol ye wo le ñinti ko ate fana niŋ nawek ila directo diyamuta le bari woye meŋ jaabe ala karo la wo le mu i watolu kono batali be keriŋ baake ji kuwo la karo la itol nawek la fanna la bayriŋ koleya kuwolu meŋ bee la karo la generetolu daabe jeele aniŋ ku koteŋol ate bekay suso anada itan do ke ko atede alata men na wala nyinti ko nim wolle ko la ko wolta nim bata dal ke soto e i nyolu nyanda simpanya men tala wolle mu ye wo ko la alta ke itandi e saje man sa kunda si bono wol kala ma nyamen fero sita soto no memina jaralo kala o bata danin ko la alla karol imam mi ya lon ko atele be sukuta kistin kabiloñin na karola ahmed fanne atenata ka sankanduro ke kumayala mi yalon jiyo wolesoto misilma dinoñi kono anu ayitadro ke ko syisitede itolu be tembo me to bata sembo dikité kam bake bari ñi covid-19 kurao tumo to jio wala mankoñin itol la karola ofeŋnt meyetol ta ke atai bake atenea kayitando ke ko molute sinola pour katara sabatirin ka jaati kendeyata ka soto ni a tara ko imariñol fota ji sene seneŋo ñinna ako dum moolu te seneyandurol fanan kenola men yalon ko wole mu sali ji mutol ti mari nyol mina pour ka salol ta keke ako jio amu feŋ neti mi ya lonko moolu sula bale katara kan bayrin moolu kei miŋ alale anun ila sula ko dolu fanam beje menno kake domoro la topotoro ñin ti ata jiya kamabe wolu bee tole

ako dun moo dole kere kreganio ta pour kao sinfañañin tamandi mi yalon ko wole nata ke o boholoñinna sotoñin sababoti bari won fenneti mi yalon ko aman jikuwo ta pour ka talano itel molla karola fente fo mola yirkoñinna siya kammal atentea fana kawosiroke gambiyal mansakundaye pour ñin kammala ko isetol ta ke makoyno ñamen lawo kabiloñin ñin jiku kola me bela karola wosi bono je ñamen na ni nata pur itel ni la dimbaalu la sula kuwolu jie la karo la wo si maafaa noo ñaame moo koten tomalu mennu ye a lon ko itel fanaŋ naata ka diyaamu qtv la kibaarta fanna ñi ye mayila aniŋ mariyaama jikine itolu be wo si etaa la ka di kariwo kari niŋ a fata kaito mi yalon ko nawec kawole nafe na kodo men katra safarina bala pour itol ñanta kamen jo ila jie lamuna fao na karola anun inata itando ke ko wodum mu kuleti mi yalon ko aye itolla bata datale ka kafu bayrin itol mumol leti me yalon ko ematra je soto ka ñama o kodi bamba kolon kana ke fente mi yalon ko i kawo fintindi ye kaitol bala kafo ko i ñanta kawole jo nawela fannal pur ko kake mim membe denning ni nata ñin jiku koleya mi yalon wole wosie ñin dita kombo sukuta ila kabilo mem mu kinstindy kiu tv la kibarta fanna inata ka kalamtanduroke molla miyalon ko wollebe nawek la doku dinkirala karola anun nawec momi yalon atelebe nin jama tema diyamola tamandir fannala pierre sylva anata yitanduro ke kode jiyo mi yalon ko woleɓe dennin baniul kani fin kata fo birkamala kumandan tundoñinna sulo la fanna mi yalon ko wo le be denni mool la karo la akode wo jiyeñiŋ ni ya jube mool la suulo wole sembo wara bata itel nawek ye sembo meŋ soto sayinte ise menta ka jo futandi no mool la suloñin na karo la a tentenda fanan kayitantwo ke ko ni ya jube kuwol menu yalon ko wolle be danniŋ bata da ani atawol la fanna la ate pere silva a nata tenten fanan kayitantuwo ke ko nin kolal nin bata dal nin ngatanglu men yalon ko molbe wollel wo si kan jiko kolya nin na karola wol be mo simpa nyalti damen to yalon ko ate mela bake nawek minala pur ka loke o simpa nyal na ako bayrin ni a jube nawek ye tamandir bulu kuto sotale men mu semben ti yandrawti projet ko la karola minala pur ka nin kolya ko ka tala molla karola men be dandi ila sulola jella fannala ila dinkrasi mankilolto tarin baadin wulu yinle kibarolti na mensotaalibidola na manin kakan kibarolto alamankisila bono ninku na kuya anin alman roma alamankisila corona virus kura a masu igbo na manto roma sola kuna diya anin laban yanayi yala qtv aninki radiotoyala katafi jaman laban bantaba alkarola memu sosial